Amalawi mzungu sitimamudziwa and chaka chino mzungu timudziwa. Anyway, dzulo nakupatsani news yokhuzana ndi Eric Meyer yoti anabwera ku Malawi kuno wakhala ku 1 week wayang'anayang'ana m'masystem wapeza kuti zinthu sizikuyenda ndipo tili pa chiopsezo choluza tranche chithandizo chochokera ku bungwe la IMF ndipo America yachenjeza Malawi blah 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 blah, all the BS bullshit. Sorry guys, nkhani jenaitenga mu news imene inalembedwa ku Zodiac. Komano dzulo madzulo naona news imene inapangidwa post ku National Publications Limited. News ndio omweyo koma panali paragraph imene ku Zodiac sana ilembe. Mupite makawerenge news imeneyo chapa katikatipo maparagraph ena ake pakati. He further said kwambe paragraph imeneyo akuti ma Americans come on guys nzungu guys Amalawi nzungu akuti ma Americans achenjeza dziko la Malawi kuti liyesetse liganize bwino lipeke feedback chifukwa America aiuza Malawi kuti sili yokondwera sikufuna kuti munomu Malawi molowe ma investors ena ake komanso ma creditors ndeni kumasolirenso panepo ma investors amene afuna zapanga invest muno komano trust me nkhani yake imene azapanga invest muno mukidziwa sinofuna nditsogolere zina ndi zina komanso otibwereka ngongole ena sakwafuna America sikufuna nthu amenewo ndi Malawi decision imeneyo inakhanga kuti aisiya sanagwirizana nazo. Ndeche machitika ndi chani wakhala kuti dziko lukhanga simugwirizana ndi azungu pa nkhani nake. Azungu amabwera ndikuzapanga zimene anapangazi pa kukuza nzito mukulephera zakuti ABCD kenako akuzinza kuti simulandira chithandizo kuchoka kwa IMF, simulandira ngongole kuchoka kwa IMF. Komanso ngongole yathu ija mutipatse mutibwezere. Nkhanizi mwachidule kuti munamumvetse bwino pano papa boma Malawi mutu uli njengwa waima pakati pa anthu awiri it's like akufaitana. Dennis Mahata anaziyankhula point ina yake kuona kuti titanium ndi cobalt ndi zinthu zimene panopa zili ngati hot soup zimene zikufunika kwambiri chifukwa chifukwa magalimoto amafuel atha maiko akuluakulu otsogola ma super powers chimene akufuna kupanga ndi electric cars. Fuel osapembedzedwa amene akapembedzedwa kale. Pano zinthu zopembedzedwa zikhala ziwiri, titanium ndi cobalt. Mukudzoti titanium ndi cobalt wambiri dziko silapasali mbali zakuti ali kumbali zakuno Malawi, Tanzania, Zambia, Mozambique. Apereka 19 billion US dollars amanga njanji akuitchwa loboto ikuchoka ku Zambia ikadutsa Angola ikatokera DRC apanga zomwe zonse ku Tanzania njanjiso ikatokera socha ku DRC konko atenge cobalt yese kuno titanium yese kuno mukazakaniza azamba kumputsa ngongole yawo. Ngongole yawo ili ma dollars mukaitenga kuti kweniyo $13 trillion.
ona koma ndi anthu angati ku Southern Africa amene akuwombera utsogoleri wa ku Tanzania ndi wa ku Zambia kunjanji zimenezo akuwombera m'manja ambiri ali akuyamikira njanji anthu ali serious njanji zimene zija njanji zimene zija zikudutsa malo ovuta kukhala DRC ndi Angola malo tikuli civic unrest na mastre zikatenga koboti kupiritsa kuno zizilibweretsera nkhondo zizilibweretsera ziwawa tizilimbana zitengenso koboti wina zipititse choncho mukuona zezi kuchitika awa pakati anthu onsewo ma strategics awo ndi amodzi koma tithaona kuti beta bolako China bolako koma onsewo amagwisa ntchito kupereka ngongole basi kenako makakaniko bwezi ngongole amakulanda ndi zinthu zija tufuna mutipaseko izo nkhani yathu kapena apo yayi amakupatsani mu video nake mbuyomo nakambako zokhuzana ndi ndrama yopatsidwa system ya nzungu mwezi ukatha atithandiza ndrama wakuti akuthandiza koma mapero kake amakuza kuti ndewo umadalira supanga zako moyo wako umakhala basi ongodalira ndiye ukakhala kuti kusogolo kuno akaona zoti iwe apanga create ka dependence kamene kacha kuti umangodalira supanga zako ndiye waulesi sumuzimira panokha then amazakuza kuti ndi mafundi wasicho chifukwa sura mango kukupatsa ya pamakhala zifuko zimakupatsa umakhala ndi ma values ena akeso ndiye umazati ndakanizi mapitanga ndikakaniza sandipasa icho basi nkhani yake basi ndiko makhala kukhanga kuti kuendelera kuti basi mangopereka ndezimene zilipo nde guys news ndimene mupita mukawerenga and inuyo mukakanika kupanga zimene iwo aja akufuna azungu amapanga zinthu zona zoti inu boma yanulo dziko lanulo mukanika kuyendetsa atsogolera amafinya kwapanga kuti dziko lawo akanika kuyendetsa dziko apanga pa Americans zimenezo azungu dziko lanulo mukanika kuyendetsa that's why sono iyi guys nkhani chonde musavirise ngati kundale makuti iyi ndi international politics boma kukana like likupanga ma delays kuchedwa sakugwirizana ndi zimene IMF ikufuna kenako anthu mzungu amene wabwera kuzang'alula amangobwera ngozapeza kupanga fine default kenako ayamba papa kenako azikopyezana zina ndi zina the system yonse amene yazungu amapanga ndiye panopa tili mu system itiyo panopa zili kwa ife sopano zimene timadya zija tibweze tibweze zimene timadya zija ngongole zija zithandizo zija tibweze ndi chani nkhani yake ndiyo imene simatrain mwapa nkhani amatrain apa guys Malawian cameras kwa amene sanamvesese mulembe mu comment kuti sinamvese bwinobwino muyilongosoraso video ndibweyaso ndiyilongosoraso manjindu nji. Thank you so much guys. Malawian cameras, bye.